sole ma piove, sembrerebbe marzo e invece è fine agosto. Sapete qual è ehm, il fine principale di una lingua? Quello di comunicare, per cui io adesso utilizzerò le mie poche conoscenze di sardo per comunicare con uno dei pastori più anziani di Esterzili. Se siete curiosi, allora io, beniga di conto. Zia Elia questa sera mi ha raccontato una lunghissima storia, ma lunga, lunga, lunga. Cercherò di accorciarla, rimpicciolirla al massimo e poi piano piano vi farò ascoltare anche tutti i pezzi. Grazie a Dio, alla sua veneranda età di 92 anni, è perfetto, ricorda tutto, soprattutto i fatti lontani. Tziu Elias, candu ses nàsciu? Su trintadus su seti 'e lugliu. E cant'annus tenias candu s'est morta mama tua? Ah, tenia undixi annus mancu puru, poita est morta in su in su corantunu, su binticincu de arbili, su binticuaturu est morta e su binticincu sepellia Cumprendiu m'as? Interrada, si, si. Dd'ant interrada. E e can. Di arbili e ddi carat mancu no annus ai cussu ai cussa portada. E cant'annus tenias candu s'est torrau a coiari babbu tuu? No, si fut coiau in su coranta in su in su trinta in su corantadus In su corantunu s'est sciudau, in su corantadus in arbili si fut si fut torradu a coiai, cumprendiu m'as? Si si. In su corantadus, versu su seti 'e lugliu, totu aici, mi fui fuiu a sartu de Ussassa, là. E cantu ddue ses abarrau in sartu de Ussassa? Cinc'annus totu cun unu meri, tandu un'aturu annu seu abarrau cun tziu Battista de Teresa 'e Pau, fradi 'e tzia de tzia Speranza. Speranza comente se ita diaulu ddi narant sangunau. Custa tzia Speranza per capiri. Tzia Speranza fut sa pubi de Coronatu. Ok. A pustis de custus annus in Ussassa, candu ndi ses torrau a bidda? Intendis, ndi seu torrau propriu comente torrau ndi seu torrau in su sessanta. E nci ses abarrau? Ah? Nci ses abarrau? Nci seu abarrau fintzas a su sessantadus, su sessantadus po immoi in mesi 'e ladamini, innanti 'e Santu Micheli m'iant arrestau, tandu dus annus dd'apu fatu in galera. Poi ndi ses torrau? Ndi seu torrau e mi seu torrau a ponni cun is brebeis, cun Mundicu fradi e Brunu 'e Lobittu, a cumpangi e a serbidori Orfeu. E cantu e cantu seis abarraus paris? E ddui seus abarraus un'annu, s'annu infatu apu pigau eu e ddas apu ddas ia non bendias, deu ddas bolia 'endiri e mi ndi seu andau a cumpangiu cun Efisinu Crabargiu là E is brebeis ddas iaus donadas a cumoni a unu seuesu e is ndi. Cun Mundinu seis andaus a sartu de Seui. A sartu de Seui. E cantu ddue seis abarraus? Cinc'annus ddue seu abarrau E poi? Paris cun Efisinu. Agoa eu mi ndi seu ddas ia 'endias is brebeis ddas ia 'endias ndi seu torrau po mesu ca Ia fatu a cumpangiu cun Luigi Mucceri e tenghiaus inigu in sartu di Allau e tandu agoa però Luigi m'iat lassau solu in su setantases, in su setantases. E ndi ses torrau a bidda? Fui, no, gei fui giai in bidda, giai in bidda, e in s'atongiu ddas apu 'endias, chi furint tangendu, nd'at tangiau, nd'iat tangiau paricias là sa noti, ca furint acorradas in Santa Maria e e innoi asuta ddas iaus acorradas e in su in terratzu e ca fut a terratzu tandu Tziu Luigi 'e sa Biledda. Fintzas a cantu ddas as poderadas? Ddas apu pompiadas fintzas a immoi, nd'at essi unus cuaturu annus ca mi fua amalaidau de custu arresfriu legiu là, e pigant a fillus mius e ddas iant. Is unas cambiadas po po crabas, is unas si ddas ant pagadas in in dinai, là. Ma immoi nebodi tuu at torrau a pigai is erbeis. Eia, nd'at torradu a pigai. Noi e In bidda. De Miminu 'e su Pizoni, una pariga 'e de cussu de cussu fileddu ita diaulu, Servinu, no. Quindi immoi a pustis su nonnu, su fillu e su nebodi. Totu erbegarjus. Deu no ddas no ddas eus mancu strintu po nudda. Ddas at liadas a macchina cussas una pariga chi at pigau Di Ferdinandu ca ddas iant carriadas facias a Santu Sirbistianu là. E calencuna 'orta andas, calencuna 'orta andas in su sartu. No, no, non seu torrau a andai, non c'est, immoi duas diis seu andau cun cun fillus mius aici, ma mi seu crocau ca ddui est s'omu, inguni in cima 'e mesas, ddu narau, e ddu tenint, e ia illau unu 'e bois ca ddis ia postu sa brovenda e fut papendusi sa brovenda agoa si fut fine ddi fut fine tropu e si ndi fut andau. Quindi cussa de s'erbegarju est una vida 'e sacrificiu? Rocca, malu est is crabas e peus Is brebeis chi tenint su logu insoru funt miglioris a is crabas, ca sa craba, a craba ddi praxit a camminai, poi distrugit su logu, ma is brebeis mischinas 'olint erba e pastura e logu campu, ca faint bonas. Moi deu mi nd'andu, gratzie. Prego. A si biri sanus. Deus bollat.